Wszechświecie, jeśli jesteś ciszą między myślami, usłysz mnie właśnie tam. Nie proszę o więcej. Proszę o zrozumienie. Daj mi widzieć to, co już jest, czuć to, co prawdziwe i rozpoznawać znaki, gdy się pojawią. Do wszystkiego, co istnieje, energii, materii, świadomości, jeśli jesteśmy tylko wzorem w chaosie, pozwól mi odczytać jego sens. Jeśli wszystko podlega Twym prawom, daj mi ich zrozumienie. Szukam nie cudów, szukam synchronizacji. Jeśli obserwator wpływa na rzeczywistość, pozwól mi obserwować mądrze. Jeśli jednak na końcu to ja jestem źródłem, pozwól mi świadomie nim być.